Allahu akbar Allahu akbar. ليكن يومك للشعب ودادا ليكن حبك للأرض مدادا Yi nyɛ yi zaŋdi li chani ni yi ti kpe tiŋ shɛli ŋɔ maa, Chimbali yili, tiŋ maa ni bɛ yɛla to pam. Yi ni zaŋ labi yi nyaaŋa ka mali alaafee bee ka mali nyɛvili, to yi ni labimiya. A mi ti yiŋ ŋɔ n-gari bilichini kam. M mi ti yiŋ ŋɔ bɔɣa ŋɔ din bɔri shɛli ni din je shɛli. Ka daliri chaŋ wula ka Lufani ŋɔ kul nya yiko kpɛla ti yiŋ ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, ka di nyɛla gba nyini tiŋ wulani ŋɔ nyini taɣi deebu a nuhi ayi. Ka nɔhi ni buŋkɔbiri ni kpiri la, yaa ti mali ba niŋda? Lala biŋkɔbiri maa zaa, bɛ zaa chanila ti yaŋ. Buɣili kama, buɣili nyaaruwa, buɣili naanzubua, buɣili jagbaa. Salamu alaikum. Tiŋ maa ni man bi dihi tabili ni ban ni tooi lahi niŋ tuuba hali mini ti chɛɣu. Ŋuni n-lee nyɛ ti Duuma Naawuni? Ti Duuma Naawuni nyɛla na so ŋun mi binshɛɣu shɛli din sɔɣi, ka mi binshɛɣu shɛli din yi polo, ka mi din niŋda ni din na yɛn niŋ. Yi mali a nia ni yi kana ti kariti n-kpɛhi mɔɣu ni ka chɛ daadama maa. Bɛ nyɛla ban nini tiɣi ti pam, ka bɛ jɛmdi ti n-tiri ti ti ni bɔri shɛli, ka ti gba tiri ba bɛ ni bɔri shɛli. Bɛ zaŋ ti mi n-lɛbi bɛ duumanima n-jɛmdi ti yuŋ ni wuntaŋ ni. Wai! Wai! Lifanima! Wai! Tinim yaɣ o bɔɣa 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 pisopɔin ŋɔ ban bi tooi tooi li bee bɛ bi niŋ shɛli. Lufa dansi shɛm ŋɔ ban ti yɛn niŋ shɛli. Yɛlli kam yi paati a ko yuli ka ti tumda Yɛlli kam yi bɔbi ti a ko yuli ka ti yɛn kpe Domi nyini nyɛ toora Ya Allahu Jalla Jalalu A ko yuli ka ti yɛn kpe Ya wummi ti fabila Tim ti alaafee Ya wummi ti fabila Jimi ti suhu A ko ka ti jɛmda A nam dumi ka galisi A ko Dambedu 1 and 2. Din niŋ ka di nyɛla man ŋuna n-na gbibila ti yaannim kali zuɣu. Di yi nya gukpɛɣu baɣisi ban di gbaligbana ti yɛn ni bɛ tum ŋɔ, ŋɔ naan ku zaŋ a kpe nti viɛbigi pɔi ka naan gum a noli ni yɛtɔɣa. Dagbamba ŋahiri bi ŋaha yaa ni bin saa yi gɔri gindi yili yaɣiri kuna. Tam bɛ duu, Naamili. Ka piri niŋ zuɣu n-zaŋdi liɣiri kpa sɔɣinda n-sɔɣiri di a noli. Ti ku tooi chɛ ka a baɣa yili ŋɔ, domin ti yɛn chɛ ka a baɣa yili ŋɔ salima, a yɛn ti niŋ ti la yaa m-muɣi ti. Daadam bom ta viɛla yaa, bom ta viɛla yaa, din ni tiligi a biɛɣu ni. N zaŋla n laɣiri sɔɣi n noli ni ka doya gbihira ka o kana ni o ti yihi li, ka m mi zahim zahim li ka m ma ti ma kodu. M mini a dambili ko ka bɛ dɔɣi Maliya, a ku a dambili a suhu maaya. A yɛn chaŋmi ti bo bingari dibaata ni kpakpilli. Di tu ni a nyɛ ŋun gara, ka a tooi zaŋ o jilima ni nyɛ shɛli ti o. Bia maa yi ti damdi tiŋ puha dindahin shɛli, to yin baŋ ni o tahila o maŋ na maa. Salima, ka di a noli ŋɔ bɔnzali n-nyɛ li, ka ya ŋɔ ni sɔŋdi liɣiri a noli ŋɔ ni ka n be yili ŋɔ? Wumma, a nya a ni kani niŋ kɛndiri ŋɔ maa, a yi chaŋ ti niŋ dawɔma ka kɛndiri maa di naai. Yɛlli ka a nya ma. Naawuni kpa kahili na bala. Pun Naawuni kpa kahili na bala. Dina chɛ bɛn gari. Kala yobu inakra noi pani ombonya kala yobu inakra oi pani ombonya. Wrong line 1 and 2. N zo maa yɛli ti ni ti bo bindiri gari babili dibaa ata. Duma la Naawuni loto namba ka ti bɔra. A ba yaaŋa ŋɔ bi galisi hali. N wali Accra na. Di to Accra maa ŋɔ maa. Ka yi wa Accra na ni kana so zuɣu maa wali. Maa yɛn zaŋ ŋun ti. Wai! Nyini ŋmani jaŋ bɛ zaa sani, nyin yɛla mi n-galisi. Man di bi mi ni ŋmani jaŋ. Tɔ amaa yɛtɔɣa yɛla chɛ ka m maŋ ni ŋmanila jaŋa. N yɛrila Greek traffic, miss call, oho, n-ti pahi wrong line, domi N gbunigi ya. A bi gbunigi, a bi gbunigi, a bi gbunigi. Ti nya n-yɛ budahili, o, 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 o zuɣu yi dana n-leei tayiɣa. Dagbana ka kusu dagbana fu. Wrong line, 1 and 2. A nya zuŋɔ, n nya Petro, n nya Gbana, n nya Manchisi. N kuli yɛn boomi n ʒe kpɛ maa, hali a yina yɛn guugi, a mini buɣim yɛn chaŋ. Agric traffic. Diesel noli. Agric agric. Ai diesel noli. Traffic. Eh zaŋ ma tahi damba sani. Pa wuri shɛli yɛtɔɣa ka n yɛra maa. Wuli shɛli ŋuna tamali fan shɛli hali yuli bala. Haba, Dagbana, Dasakoro, Fuarla ku nyaŋ ma vayo. Kala yobo inakra, noi pani ombonya. Shɛli nyaa chaŋ ka bɛ zaŋ bɛ zaŋsim niŋ bɛ tuma ni machɛligu maa ka tum tuun shɛli ya ŋɔ. Safara bet ya di sɔa. Di wa safara ŋun ni ʒiya ŋɔ o na ʒini dihi so vi. Kaman nyin ni zaŋ a naŋgban piba n-sa n zuɣu shɛm ŋɔ maa, Safaara ŋɔ na ʒini niŋ so la. Ti Dagbamba ni kana ti ʒi Ankara tiŋgbani ŋɔ maa, bɔmma n-tahi ti na. A wu domi bɔmba ka a mali ma chani a wu domi. Domi zaa ka na zaa gani. Kuma a yɛli balli kam yɛn yɛli mi ba karibi a kana. Allah shiri yayi zama dashi Allah gobe aiki. Ŋmɛrila gamboli. Bin diɛm shɛŋa din pii maa Naawuni zuɣu bi so bi di. Safari Betty. Tramol, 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 tramol. Let me mix it, let me mix it, let me mix it, let me mix it. Ka ti mali na piro ŋɔ nyɛbu shee. Soma ti paai maa ba yiri mini ni kuya ŋɔ pɔna ni bɛ kpee kaliba shijanim ŋɔ. Wrong line, 1 and 2. Man chani man chaŋ ti za palli zuɣu ka ka niriba ku ŋmɛri ma ŋmɛri ma hoon nim ka ka di palli laa maa di ku tumi ka biɛɣu lihiri a nini ka di mahi ti o. Ka n yuli n ti lee miti o a mi ya polo ka n miti o koila bee ka n feesi maa nyɛ saha ka di lura. Fajima. Fajima, ka yaɣa maa shee chani. To, n yɛlimi ya, m paɣa ni puŋɔ maa, zuŋɔ di bi paɣi, moto maa mi saɣimmi. Di zuɣu n yɛn yɛn kana ti zaŋ o ti a, a yɛn yi ka a zaŋ o mali chaŋ nti chaɣi o paɣili. A bi niŋ. Hali maŋli, wato kaman chani bukaata ni chandi shee ka zaŋ m paɣa ni n chaŋ ka bɛ ti puhiri kaman yaa wula gabu ka a yaa bɔri ni a gabi ma shɛm maa. Ihi wula gabu ka a bɔri ni a gabi ma shɛm zom naa man chɛ yɛtɔɣa. Bukaata n-lan paai. Ihi man ku tooi ʒe o yi. Wula wula ka n ku yiɣisi ŋ-ŋɔ maa daadam ku ku laɣim ni o niŋgbuna ŋɔ maa ka m boyfriend za sambani ni ka guli ma ka yi maagi ma m-mali shili yi ka ti niŋ outing ka a zaŋ bini ŋɔ maa m-pahi man bini ŋɔ maa zuɣu n kana ti disturb m maɣi. Naa ka bia gba leei daŋa boo. True of course. Di zuɣu yaa di chɛ ka man yiri n yibu ŋɔ maa ka a bɔri ni a disturb ma a paɣa amaa di chɛ ka man yi ka n wum a ni man zaŋ o chaŋ ti kpuɣi o napɔŋ n ka laa suɣili. Man ka laa saha o. Naawuni zuɣu a mi yɛn ʒi o mi. A yaa ŋmari shiri pam. Naawuni zuɣu ban yaa ŋun ti dimmi maa gba a ŋmari shiri pam. Kpam ŋɔ dɛmo kpam ŋɔ ni nyini di yiri ka n niŋ nyɛ bee n lɛ n doli ma eh n ŋmɛriti paɣa. Fajima nyini ko naa yi ka kpɛra A ŋmari shiri pam bi sa ka ku so bi sa ka ku so mari nyini a mi ma mi. Di chɛ ka n ŋmɛ bia maa labi. Yaa di chɛ ka n ŋmɛ a ni chɛ n ŋmɛ bia ŋɔ labi. Hamdan, ti sɔri kpɛm ti boli Fajima bahi ma na. N bɔri yoma pam niŋ yoma. Rashid, bula ka a bɔri ni n yɛla ni a yim Fajima yɛla ni. Man yɛn mali n virgin ka a kana ti guhi ma ni n chaŋ ti bol o bahi o na ni baɣa ti ma bɔɣa m baɣa ya guli. Ha? A ka nyini nyɛ yili ŋɔ security maa? Mani nyɛ yili ŋɔ security maa. A ni lihi ma maa, m mali security maa. Oh, so man ni kana nyaŋ ma, man tɛha security maa nyaari n chaɣ n tima maa zuɣu dihi gbaai boli bahi ma ka n deei n chɛma m bɔrila yoma. A shii kuli lihi o maa, a ni lihi Fajima ka lihi ma, a bi zɔri a maŋ nambɔɣu. Bɛ shii kɔya ni m bɔri Fajima ka a gba ka a ti yɛn a bɔrila Fajima. N tɛha a ka yɛmbo, eh? A ka yɛmbo. Ma ŋun ku ʒiɛm o ka a yi niŋ ka yɛm. Chaɣ zuŋɔ naa Faisal laɣisi ni a ni kana ti yɛli ni n niŋ niŋsim shɛli maa. Man kana ti baɣi ya guli m-paɣi ka yi kana ti wuhi ni man chani ti bol o bahi. Afa naa so di pala a yɛrimi yaɣi. A bi yɛri di pa di yɔri ma n-furi. N yaha ka yɛmbo. Tim sɔrɔ labina ka o saɣi ka o kpaai bahi ka Tim sɔrɔ de. Afa Fajima ka ni bɔri ni a boli bahi ma na. Ni o yi dan la kana. Niŋ yɔma. Ŋuni afa ŋmari shɛli pam di lan yɛli ni o yi dani. Afa mali lihira la kuri ma na gba ni ni bɔb pam ti. N nyɛ Fajima. Masa. Afa ŋun bɔri maa ma. Hey, Masa, a guuni bi laba suŋɔ shee je nya. Yɛn nyɛ Fajima. Naa zuɣu ka man bɔri maa sɔŋ bɔri maa. Ni gata ka yɛn gbaagi n yi ka guuma zali yɛma la. Masa ma ŋun bɔra ma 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 bɔri Fajima. Man gari din ka o taɣima ni bɔri na ka mun o na mali taɣima. Di chaŋ shɛli. N ku bela duu, hey, foma m bi bɔri mini a yɛtɔɣa. N ku bela duu ka wum yin yɛla ŋuma ŋuma ka n kuli saɣiri ŋɔ hali ti yɛn naan ti gbibili ka di nyɛla shintɔli yɛtɔɣa. N garitimi yaa ka ŋun na yɛn ni ti boli Fatima ka tom yɛri ni yaa yaa. Shɛjɛ a kpi nya ka a yɛri ka miriti maa sani nimaani. Bro n ku koli ka a nya maa. Ka di zuɣu a naa ni chɛ a suu ŋɔ ŋahi ŋaha ni bɔri ni n yɛli ya shɛm yaa eh yi nya yi lahi shɛjɛ n-ta kaman di zani tariga zuŋɔ ni ku yina gbaai niriba ayi maa shee yi va ŋun mali yaa ka m baŋ ŋun mali yaa domi shɛba ku tooi ka yaa ka gba ka bɔri paɣa. Ka a zaŋ Fajima tima bee m-ba? A yi luhi o naagi n ni boli Fajima taana, o gba mi yi lɔhi ni boli Fajima. Ba, ba, man ŋɔ ŋuna dee. To ni ku bɔri ni a yɛ shɛm zaa ka a yɛli. Nyama? Fajima zuɣu ka n gba kana. Ni ku bɔri ni a yɛ shɛm zaa ka Fajima zuɣu ka o kana. Niŋya yɔŋ. Ni ti yɛn fami. Tinim banim maa saha maa bɛ daa buula tab ka kpari paɣaba. Woi! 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 Woi, n baaba o yɛn kuma. O kuma. Ba kpaŋ ma o. Tamma kpe. De boli Fajima paɣa mana m-ba. To biɛɣu lan neegi ka a zaŋ a napɔŋ. Chachu suma. Ne chɛ o suma. Biɛɣu lan neegi ka a zaŋ a napɔŋ n-nyola yili ŋɔ. A yaa n-ka yaa lihima o ni timsi timsi shɛli. Woi! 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 Jama! Chachu suma. Jama! Woi! Area ŋɔ kama ni ku gari ŋɔ maa. Din tooi nyɛla ni mini pun nyɛri gari ŋɔ. Masa face maa ŋɔ din lu kari kaman di a na mi nyɛli Ka so. chɛ n tooi nyɛra mi yili shɛli bɛ nyaaŋa ŋɔ maa di mi ŋmanila a yidan yili m-bala. N yidan yili? N di ŋɔ so ka zaŋ o tima ka mani maa mi dunia ni be shɛm maa Naawuni Naawuni bi nam ninsali gaŋ bahi dunia ŋɔ niriba bɛ ni tooi ŋmani tab paai butia Naawuni zuɣu man ka yi doo yili n yɛn za nyaaŋa ŋɔ serious Naawuni zuɣu fresh n ku nyɛ ma. Di mi ŋmanila a malila bia. Hali mani hali mani n ku mali bia ka ku zaya ŋɔ a bi mi dɔɣu ka n ti yi ŋɔ bee o a ni mi ka dɔɣu ka n ku zaya ka ni zaya shɛm ŋɔ n viɛla n ku luri ka ni luri shɛm ŋɔ no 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 masa a gabiri a yɛltɔɣa pam bɔra ti maa yɛltɔɣa a yaa bɔra paɣa bee a shɛm ni a vihira ka lahi shɛli da ka n gata ni a boli ma ni ti tuma o to chi a mini Naawuni ya ya ŋɔ yaa la ilaha illallah alaambi zaa bani mi dɔɣi shee dibila ka bi wumsa ka a nyɛ ŋun gara kaman dee mani ŋɔ ka bi respect ma ka boli ni a ti tuma a ba nyɛ bon one virgin a ma nyɛ bon one virgin shee chaŋ la chɛli ka a chi a nyina boli ma ni a yuli ka a ya ma nyɛ bon one virgin a ba nyɛ bon one virgin chaŋ zani a last Ku chaɣiri zani a laa. Zuɣari shiri malila yidan ka yɛli ma ni. M mali yidan ka yɛda di nyaaya. Di nyaaya. Nyima nini ku wuui ka tali maa. Fa ŋɔ ni zaa ku gbubili mi ni a malila bia kaman boli. Ya fa ŋɔ ni gbubiya niŋ ka bia niŋ ka bia. Ma mi ku saɣi ku nyin doo ŋun nini sabi ka bia ka zambani doo nini ŋɔ. Nyama shidi munafiki. A ma nyirigi nyɛ bɔŋ a ba nyɛ bɔŋ bɛ. Man su a daŋ zaa. Naa zo kaman ya fresh nyɛ man kaman chani ŋɔ ma ka a ta tiba zuɣu ka yina maa. Oh shatakuŋ masa. Masa shata kuŋ nya ka kubo a di mali kubo a naan ku ʒiɛm boli ma na ti explainira shee di shata shɛba ban ka laɣim yaa ma nyirigi a ma nyirigi nyɛ bɔn waa fɛji yaa balla di nyɛ bɔn waa fɛji yaa ma nyirigi nyɛ bɔn waa fɛji a ma naa bi respect ma gara shee di tali a ka so naa fɛma bɔn waa fɛji. Dahinshɛli n ku yɛlima ni virgin nya la bi chɛmi ka n kɔbi tɔɣa ni zaa ka di Naawuni zuɣu ka mi yɛra binshɛɣu shɛɣu man na ku ʒi hali binshɛɣu shɛɣu to man ku zami kap bɛ system maa ni ayo masa ka bi nyɛ din bɛni ni shɛm zama ŋun bɛni La to lamba bɛ ti la ma no ku pali man na ʒi doo an kura ti ka so ka di ʒiya an ti ku kana san ti dimi fiila ni do yiŋ n yirigira ma ka zaandi zuɣusaa ka di bi ŋmani kaman dee duri yaŋ zuɣu na mi n-nyɛ doo ai Naawuni zuɣu man ti zuri yiŋ m-bɔŋɔ man ti zuri mini firi maa virgin laa maa o ni chana o ti zo dam o gaidiri o mi. Fo maa noli. A ti zuri maa. N ti zuri maa m-bala o ku je ni m mini doo zali o ni chana nyɛ virgin o ku be ŋɔ ka nyɛ virgin Naawuni zuɣu. Yi din ka a yina. Ŋun sista. Kama N ya. tɛha ka alaafee bo. Daa ku o be. Nyama. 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 Man bi bɔri buuri tali shɛŋa niŋdi maa hoo. N bi bɔri ni ninvuɣ maŋa ni jɛm ka a yina sangam jɛm ma n-ti zaŋ ka pol zaɣ ŋɔ maa n-gɔn tiri crown shɛli a ni tiri ma maa. Nyama. N brother nya ka sɔri ni m mini m boyfriend ʒiya ka ti ni ti gaidiri ma. Zɔri. A paɣa nya ŋun ku chɛri zana la a paɣa nya ŋun. A ti so paɣa ka n zaŋ a paɣa. N je n yɛri o. Zɔri. A ti so paɣa ka n zaŋ a paɣa. Ama ni nya ta paɣa. Kasi. O ti yɛri. A yi o ta paɣa. Ka a di seven piece shɛm maa. Ka ka ku tiba su doo yini o wula. A ku ka soli a ka soli. Wula. O bi do duu o gbihirimi. La ilaha illa. Ʒiri ʒiri ʒiri. A ta la fi bo. Ama ni nya ta paɣa. Ma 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 o la fe di di so la ka na kulma tin di fila. Na zo la ka. N sa to ma tuma sabu to vala dini nyɛ o tumdi la tuma nyini. A jɛrigiya pam. Wula ka a yo nim di do duu. Wula ka a yo nim di do duu. A ka soli ŋuni ka a yuri a zuɣu ni ka a yuri a zuɣu ni a kama yuusi shɛli. Hamdan. Ni wula ka yaɣa yina? Saha shɛli kam yɛra m baaba n-ti ma nyaŋ n yɛla ni lala bia maa yim o yɛla Fajima bee ka Fajima yɛtɔɣa ka a yɛra? N nya m virgin laɣiri ka a ni yim o yɛla ni. Afa, hankali ku tooi deegi a ni yɛri ma yɛtɔɣa dini n-chaɣ m bi wumdi li maa. Di yi nya hankali ni tooi deei li, m naan deei. Hamda, a nya ni yɛra maa yaa? A nya lala Fajima maa? Naa, man yɛn yɛla alikauli shɛli din beni m min o sunsuuni gba. Nyin dini maa, di bi mi ni nyin dini ŋɔ beni. Rashid, din ŋmari a maŋ ʒiri nyin ŋuni? Nyin ni yɛn yɛli ma alikauli shɛli din be a mini Fajima sunsuuni? Nyam ʒiri. A nya Fajima ŋuni yaa? Eh? Man ni ku nya m-nya o virgin laɣiri ŋɔ maa, daadam ka yɛn yɛli ni n yiɣisim o yɛla ni. Man yi na nya o la alikauli ka a mini o alikauli be yi sunsuuni, tɔ week ŋɔ end man yɛn tahila o leefi. Naa zuɣu Hamdaa bi ŋma ʒiri sheegi. Din Naa ŋɔ zuɣu a zaa bi ŋma zaɣ. ʒiri, nyin dee diɛmla ti ŋubi tab yiŋ. Man mini a yɛn ŋubi taba M mini a ti Fajima ŋubi tab zuɣu. yiŋ, So Fajima ti zuɣu. yɛm ka yiŋ dɔɣu kana bi kpalinda, dɔɣu ka n ti ka yi chani laɣira. Di bi nya ma, Ka n ti man ni nya ku virgin yɛla laɣira yɛtɔɣ ka a yɛn shɛli. yɛli ma ni eh. Wumma, ni ku yɛla yɛtɔɣ shɛli, bɛ a bi yi bia maa yɛla ni. Din ti doli di nyaŋ, nyin yihimi n tahili. N ŋɔ yaa chɛlli, malaika mɔri ti nya a. Di bi nya ma. Malaika mɔri ti nya a. A ka binshɛɣu niŋ ba, a ka yɛtɔɣ shɛli niŋ ba din ni. Fajima m-bɔri ma ka m bɔr o, ka n yɛn tah o leefe ka ti niŋ amiliya ka di biɛra. Ma soli ka ni di biɛra. O ku bɔri shɛm, lala ka o bɔri n gba. Chɛlli afa, a yɔri ma firi. Lala ka o bɔri n gba. A yɔri ma firi. Ai, chama. Nyo gabiri ma tɛha. M pɔra, to a diɛmda ti yɛn ŋubila tab ya ŋɔ yi ni wula? Ai, to ʒiya. N ya paɣa, alaafee ka n kana maa. Maa mi ka m paŋ bi naɣiri a sani kpe ŋɔ. To yɛlimaŋli, yɛtɔɣ shɛli m-muɣisi ma. Yɛlimaŋli yɛra, m mini Afa so n-laɣim laɣiri paɣ yino, ka n zo maa ʒiya ni bia maa n-ka ka o ka. Bia maa mi m-bɔr o pam, domi virgin na n-nyɛ o. Ka m bɔri bia maa, ka n zo maa gba yɛn niŋ ŋun ka o bɔra. N ya paɣ maa mi ni di kana maa, n di zom na ni nti kpe a yuli, ka a di kpe yɛl kura ŋɔ maa yuli, ka ti di baŋ ti yɛn niŋ zo maa shɛm. Binshɛɣu din tahi ma na m-bala. N yaaŋa, pali n-nyɛ li, a ni kana kandi shɛli maa di viɛli pam. Domishi tinim bambɔŋɔ ni n-ku be biɛhigu ni, ka biɛhigu saɣinda. Ni mali bɔhigi shɛli ni m-bɔha bee ni mali lahibali shɛli ni m-bɔha nachimbila maa, o yuli booni bo? Ya paɣa yɛlimaŋli o yuli m-booni Hamdan. Hamdan ka m mi ka sokam booni o yiŋ. Chichiɣili ka chɛ so. Ka bɛ especially n bi luri ma. A yi mɔmi biriki sinsimu mi shana ni bishimi nyɛ ka bɛ ti hura fi kaama ka ma ti hura fi na kaama ka shinti ni mi sha ma shige fɛ n yaaga. Yapa. Dunia ŋɔ zaa, dunia zaa vili man bibata n-kpee kani. Laa n-nyɛ li. Timanim polo n-kpee kani biri ti yɛri dabba polo. Di zuɣu man na ʒin yɛli yɛtɔɣa ka di yiɣisi biri ti yɛri ni n zali zaligu ka di bi niŋ. Nachimbila maa, a lee bɔrimi ni n ti o nyɛvili bee a bɔrimi ni n kpɛh o yinyari? N ya paɣa kul jim o nyɛvili, man kul bi lahi bɔri ni n lahi nya o mi. Yɛtɔɣ bili n-nyɛ li zaŋ ti ma. Nyɛvili dibu, di kul nyɛla yɛtɔɣ bilifu zaŋ ti ma. Di zuɣu binshɛɣukam kpalim n sani. Kulima chɛ ka a so ʒiya m-bɔrimi ni a ti yɛn paai yiŋa, ka bɛ kumsiri nachimbila maa kuli. N ni bɔri shɛm m-bala n ya paɣa. Di zuɣu chama. Ka daa mi ti bɔri shɛli bɔŋ waa vɛji na yɛlimaŋli m-bala. Eh? Dema, dema bia. Ka yi ka to ko goma ko goma la. Eh? Demo. Demo. Nzemu. Nzemu. Ya nyo. Ya nyo be no kuta yo boss mi talking man mama. Apu wa hale. Wula kan da ya. O ka dia. Wula kan da ya. Fejin yo. Ka yo ma dia. Wula kan. Fejin ku nyam ne zai be wona to akana nyama. Dema bia. Demo. Abunda. Tuya. Dubu mi to anta bala. Iyi be biɛla yiri o yɛn dala tɔɔfi maa mi ma ŋɔ man bɔri yɛlli pam ni yogurt m mali bana so ku yɛrɛ la so kpɔɣu a de bi kpɔɣu so la so so naawulo o gabiri maa yimo yɛrɛ ne nyama spark maa moto chaŋ ni la kɔla nyama o gabiri maa nyama nyama o ŋmara ka a ku yuli ma ŋɔ maa mina ni ku niŋda a na bi nya ka di yɛli ya ni bi nya ka di yɛli Bala la to akan yɛra ma. Ka zom dan nyɛ. Zom nya. Zom na virgin yɛ o believe no. Ye zom nya. Na fresh virgin ko nyama. Nyini nyɛ nyini nyɛ do akana ka ko. Kana to ma kan ŋmari ma ʒiri maa. Nyama n fo no ye tɔgɔ la mi. Ka bɔ jaa bo to kan to abila zɔri Naawuni la. A gbari yɛri la la. N'a to ye tɔgɔ tam ma. An da yɔrɔ. Ana ni kan na bi An da yɔrɔ. to kana virgin. Kan bɔ ya bi bɔ ka bɔ ya ma. An bɛ taa mun na ni sɔn. O kiretila n'a ye tɔgɔ ma de ye san min mina da O ma kireti ma ya. ka kan na ka bi sha bɔ da. Demo dan da yogurt ko yogurt ko nya ka tete ma. Yogurt bo. Yogurt bo. Hey, ti o ma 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 ma. Ka to akana Ala yo bɔm ko la sa ni na ya ta. kunya. N ya yo bi kan bɔm ma. Afa nyama ta fa na a fa ni na ku tumba zan tiro tuma o. Ka to ke na yɛlɛma n'a bɛ to a ye. De to ko Na ŋura ni na bɛɛ ma bɔ yen to kana virgin ya. Ka to akan virgin yo fresh nyama. Ni jaa to kan to abila zɔri Naawuni O la. sweetheart, di che ka ba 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 ba. No. Tan solo na ko ka yara. O ye solo Nyama ta to ma. kana virgin. Chama. Ka to akana virgin o ye To solo ta kana ma. ya to kana virgin ya. Ja so zana fɛn da ala kɔni na. O sweetheart kara ti ala ma. Lalle mu tɛ ka la nyama to a. O sweetheart zan kan yara an da tare ya to an yara ya. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Naawuni bɔhisi ma. Naawuni chɛri Naawuni. Kara mali. An y'a ba zuwa ti shɛŋa. N bi cha taali. Nyama nyɛ N bi cha taali. Kan gba bi chia taali. Naawuni yɛn bɔhisi ma n chami na. An chɛ ka turo ŋɔ ka o ŋmani ŋmani shɛm o maa block la n chance ma. O ko ko dina kpani ka miri ŋmaara. Pupo ka a viigi n gbani n to. Ni n bɛ duu ŋɔ maa ka a kuma bukaata dini. An y'a diba zuwa ti shɛŋa. E amfaani din ka a ku mali ma ni ku shɛm. N bi cha taali. Ka bi chia taali. Ka bi chia taali. Shee jɛ yaa ka a barika a toori mini a nyaaŋa. A chɛ ka o ŋmaligi ma ŋmaligi shɛli Naawuni ni bɔhisi ma. Laka e zo karati sora a laɣiri ma bi booni Brali ka o tumdi SD. Ka a ku na hali ka zaŋ o ka o ti chaŋ ka chaŋ bee ka la. To Naawuni gafara ŋun bɔŋɔ maa ni chaŋ maa n nyɛ ninvuɣ so Naawuni ni kari o naba SD ka mini o ka ti ti niŋ kaamba. Ma ni ku nya o shɛm maa ma mini o nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn lo tiba miriya. Bala ka n chaŋ ka kuli Brali din mali ma anfaani. Din mali ma anfaani. Naa zuɣu ku lan kpɛla dundɔŋ ŋɔ ni. Yɛn zaŋ mi bari SD maa. N ku deei dɔɣu kam virgin maa. N mi ku deei binwɔɣu virgin maa fresh n-nyɛ ma. N ba alaafee ka ti deei ti kpɛha maa na. To. N ba yɛli maa di ku muɣisi ma hali ka n ti bahi ya yɛna bi yihim ma polo na kpe dee yi saɣisi fajima sɔŋ ma. O mi ma tabili dikpuni. Domin n ba nyama fajima o ku tooi kom zali ma ka n su. O ku duɣi bindirigu ti ma ka n di. N ba dimbɔŋɔ nim zaa ka m mali li wolisira. Din dii yo karo n ba dagora kpɛrina ma n-yɛn dundɔŋ nti bɔhiri fajima yɛla. Ayo maani. N ba bɛ. Naawuni ni nam shɛm maa ya m ba di viɛli ŋun ku tooi gari doo zuɣu ka o nya o ka o kuri di o ni ka o ku fiɣisi bin o ni di yi shɛli ka taali n di nyɛli. N ba nyama ka tom yɛlimi ni ŋun ti zɔri o nyama ni ka o yi daŋ nyama. Lala ka o yɛli dagora ŋɔ ka bɛ kpɛrina ti bɔhiri yɛla. Naawuni yɛn bɔhi a ni ŋme ʒi shɛli pam maa Naawuni ni bɔhi m baaba ya ŋɔ ya doo yi kpaɣa n-niŋ yili ni ka bɛ dihira yi sula taba m ba bɛ bɔhim o ni ni kuni o yiŋ hali zuŋɔ ni mi nya bɔb suŋ bee sari suŋ bee chinchin suŋ n-tam a ashe liribu bɔhim o ni biɛɣu ni o mi ni diri shɛli ka binshɛɣu o bi mi ni niŋdi shɛm n-dira o bi mi ni niŋdi shɛm n-nyura o bi mi ni niŋdi shɛm yaa m maani mini di gaŋ maa ka ti yirina. Amaa shilirigu n jini n yina nti yɛli ka di ŋmanila n kɔhirila n yidana. Ʒiri ka o ŋmani baaba. Afa yiba koho so a n-chɛ o ka bi koho ŋɔ. Kɔbu so a niŋ o shɛm ŋɔ. A ti ku bi kɔhi doo ka dagɔrili kpɛna a yila yili nti bɔri a yi ka a bi koho. Ka di taali nyɛla dini? O kaami yuusi bee o n yaa mi ni ni tooi ku mali a maŋ lukiri nice ka dagɔri ka a ti kaagi a yida yili a m ba ka problem shɛli nyɛli o. Abba! Fajima, passport. A nyɛla eh a ni yina ti yɛli di so a ni a nyɛla a mali a shili shɛli ka di mooi do gbunni maa paɣa ti ku be doo yili a ma n-ʒiya la ka n kuli ʒiya ŋɔ ka dagɔri kpɛna ti bɔhi a ma yɛla ka nyɛ so yi yili maa ni eh. Naawuni ni nam ti shɛm maa ti ni ʒi shaawara. Yɛlimaŋli mini yɛra, amaa so ni tooi ku doli tiŋgbani n-bɔhi a vari m-pun naai ka nya ka bɛ bi nya li. Amaa nyini ku yɛri gba gba a ku yina ti yɛri ba bee n-sapɔɔti a lala n-nyɛ dunianima shee biɛɣu ni chiyaama. Man ni mi ni laa chindi ka a mi mi chima Naawuni naan ku doli Naawuni yɛn bɔha a saɣim bi yuli fa ŋmari hali ti mali ma n-ka nam bini sani ti saɣim din yuli m ba ka a gba ku dɔɣi ma ka yɛn zaŋ ma n-taɣi bini ŋɔ ka o yɛra ka a ku ka a yɛn yɛli shɛm ka ʒe n-sapɔɔtiri o n na mi n-kpuɣi kuriga n-kari ya o yaa ti ma saɣim ka a mi ni niŋdi shɛm dira ihi man je home support man ku je home support yɛltɔɣa. A chɛ mi maa n je tiŋ ŋma din kpe mini ba sunsuuni n je tiŋ ŋma baŋ maa yɛli yɛli. O bɛ ka ti sunsuuni a ku yuli shɛm maa a mini a ma a ma chɛla a yuli shɛm maa a wula do. Ti mi ka tiŋ maa mi nyɛla bɛ naba ka yɛn bin waɣinli ŋun ku zaya ka pooni ŋɔ maa ka a ti ka naa ti ŋma n yili to di ŋmana ni ti tamla naa sagbana afɔi o pala ni bɛ n liri sokam halli sokam halli yɛn karili o naba nyini. Maria. Ni fajima ni za ti za shɛli maa eh fajima yila wala ka ti za ti bo na ka ni fajima a yi doo ŋɔ ŋun yɛ saɣim lo yo yɛli ni ŋun yɛla ni fajima saɣim o maŋ nyama n da timi ka o bɔra ni dɔkara viɛl yili fajima o yuli amili N ba chiri ni hali ka naanzu di chaɣi mini a ti za fajima zuɣu. Man yɛli ya. Di chaɣi kaman wula ka a je bia maa yɛli shɛm maa. Ku saɣi a mili garim ni mili ŋɔ. Ka o zaŋ n yuli be sambani ni saɣim na ka a mini o yuli be nɔŋ ŋɔ. N to nyama n zaŋ a yuli saɣinda a yuli a chiri o yuli fajima bee ka lala. Ni fajima viɛti m baaba laa ka bi zaŋ n tuɣi bua. Ka. Dɔɣi ka o kpabi. Pa maa ŋun wumli yiŋɔ nim n yɛra. Yaba n yɛla maa lee a bɛ shɛm maa di bi viɛla nimo di chaŋ mina ti nyɛ tabi taali fajima zuɣu. Bin bɔra laa yuli ŋɔ maa a bi zabila ni ka zaŋ kuna a yiŋa ni a ti zabi a yiŋ nima. N zaŋ mi kuna ni n ti bɔhi nyɛ ŋun chaŋ o bɛ lala maa. Chɛli bia maa Naawuni zuɣu. Chɛl o Naawuni zuɣu. Kaman lee ka Naawuni zuɣu, n ku niŋ lala. N ku niŋ lala zuɣu, n ku niŋ li biɛɣuni. To chɛl o. Ya n ku niŋ li zuɣu, n ku niŋ li biɛɣuni. Yaa chɛl o, chɛl fajima kɔhibu. Dɔkala viɛlli, buɣim mi. M ba chɛli. M ba chɛli. A maŋmaŋ, a a o di ŋuna nyɛli n-tiri fajima yuli maa. Ah ah! Man lee ka di ka bɛ booni ma na kaman bɔhi ka bɛ lee. A di ŋɔ nyin bi liri ba, nyin ka bɛ boli yuli ŋɔ ka a mi zaa ni booni fajima. Oo! Bɛ ni booni ma maa yaa ka n dɔɣi ma kana. Ka a nyɛ. N dɔɣi ma kana. N ŋmana nyama di chaɣi mina ti yɛ taba. Di chaɣi mina ti yɛ taba taali. M ba chɛli, a lɛbigi li mi ni a zaŋ ti fajima. A mi fajima yi ni pirigi yuli maa ti taba yi ni pirigi. Ni kana ŋɔ maa m bi dii deei m bi bɔri ni m mali ti daŋ maa saawara domi a yi bɔri ni a tum aliheri tuma din nyɛla ninvuɣ bɔbili saawara gbahibu amaa a ti pilaandiri kuui ninvuɣ yino mini niriba ayi di yi yaɣi niriba ayi zuɣu di ku lan gbahi. Domi yɛli n zo yɛli n zo saa Dagbamba mi n yɛliya ni niri yi gara yaa ka yɛn luha. Ŋuni mi o ni sɔŋda shɛli, nyin ku tooi wuhi o ni yɛn sɔŋ a luɣ shɛli. Tɔ! A mi ni gbubi ti bia ŋɔ maa, ti puhiya pam ka paɣi. Tɔ amaa yɛli yi ni naɣ beni ka m bɔri ni n yɛli di zuɣu n-tahi ma ŋɔ maa la. Dama Fajima yɛli ni o ku lan dɔɣi pa o bia maa zuɣu ka mi be yili ŋɔ ni o mi ku lan kpe puuni ka dagɔra kanna yili ŋɔ nti paari ŋun Fajima. N kuri bɛ bukaatanim bɛ ni kul yɛn niŋ o shɛm din ka bɛ niŋd o. To m mi ku dɔɣi bia yaa ka bia maa ti be o ni bɔri shɛm ka bi be man ni bɔri shɛm. To di zuɣu ka n yɛli yɛn kana ti paai ba. To Dagbamba mi n-yɛli ni a yɛn tum aliheri tuma a moon li mi ka niriba wum. Amaa a ti yɛn tum zuɣu biɛɣu tuma din nyɛ kuuli pilaandibu yi niriba ayi kɔŋko di siɣiya bee niriba ata. Kuuli. To di kuuli niŋbu kindi n kana ŋɔ maa ki bɔri ni m mina gbaai domi Ghana gomnanti maŋmaŋ nyɛla mina afichilana o bi doli yɛlimaŋli. To ni leei Naawuni mi zɔrila nambɔɣu ma Naawuni zɔri nambɔɣu pam. To amaa ti ban nyɛ Dagban dabba ŋɔ maa din yɛn ti che ka ti ban bi puhiri jiŋ ŋɔ maa ka ti yɛla ti yɛn mali yaa alizando polo m-bala. Shɛba yɛn ti kpɛla alizando yaa ka shɛba kpe buɣim ni. Yi ban ti be alizando maa shɛba yɛn bela buɣim ni ka yi bɔri ni yi chaŋ nimaani nti she nyuli maa ka ku tooi nya. N yɛn suhimi ka zaŋ fajima kuli nti bo mi gili ka zaŋ o chaŋ mɔɣu ni nti yili fajima mi nimaani ka zaŋ kula yiŋ ti ya ya ti fajima dooyili maa bɛ niŋ o mi dooyili maa ya din daa che ka o niŋ shɛli maa ya o ku o maŋa o yili o maŋa miya. M ba pira ka di nyɛ taali bɔɣa n-tum. N ŋɔya, babe, n nyɛla mala taali. Ee, a mini o ka taali, amaa a ni be biɛri shɛli yili ŋɔ maa, di Babe, kani. mina zabirimi. Ayi. To chɛ ka m ba piri baŋ ni man mina ka taali shɛli shɛli yili ŋɔ. Amaa m ba piri a ni tɔɣisi yɛtɔɣ shɛli maa, m ba kuli yɛtɔɣa ka a yɛli maa. Ka yi ni niŋ binshɛɣu maa aliheri mi, a yɛn ni a mini o ka taali? Ba, ti mali taali, to amaa taali maa lee bi deei. Di bi saɣila m mi yili ŋɔ maa, a nya bɛ o? Domi o taali maa ni kuli nyɛ shɛm nyɛla o ni mali dagɔra kpɛri na yili ŋɔ maa, a nya bɛ o? Ihi, mari m-bɔŋɔ mi di bi saɣi mi yili ŋɔ. O a yi chɔɣim maa maŋa n-lab a maŋ ka paɣ maa mali a niŋdi shɛm ŋɔ maa, maa ni o ka a taali shɛli bɛ o? Di saha munaafichi ka naan kuli bi yɛl o la, o ku baŋ. A ni kuli bi yɛl o, di ni pun yɛn wuhiya ni nyini n-kɔhi ma n-ti o, ka m ba pi ti tooi nya soli m-maɣisi gbaya n-kpari gbaya n-kana ni o ti baŋ n yidaanyili yɛtɔɣa. Di wuhiya ni nyɛ munaafichi tiŋ ŋmari ŋɔ maa, a shije tali di paai tariga, a duuri ŋɔ n-chi di yaɣa n-kuli ʒiya ŋɔ maa zuɣu. A ŋmarisi pa bee nyini lee ka alaafee? Ka m ba piri gba maɣisi gbaya n-kpari gbaya. Hey! A nya mani yaa? Man yuli bi booni la doo yoli sani tooni zuɣu. Doo tuma ŋun be a di ko. A nya paai n-nyɛ jɛrigu zuɣu. Man ŋuna bɛ ni daa pun yɛn zaŋ o ti a, man daa yɛlila m biɛlinima n doo ti gahi paŋ la ŋ-ŋɔ ka yɛm. Doo ŋun zaŋ ka o be ka ni di shɛm, o yɛn malila yɛm. Amaa paɣa jɛrigu, doo jɛrigu, doo tib paɣa tib. Zom Naawuni, a gba kul bi mi bin viɛlli zuɣu. O ni nya m bia ŋɔ gba, o ni kul lihira dagora maa, man mi nya o luɣ shɛli bɛ ni lihiri ka o kul Ŋun ti ba bɛ a nina n-zɔm. N nina bi zɔm. N ŋɔya pa nimbihi n-nyɛ paɣa, pa yɛliŋmɛrigu noli mi n-nyɛ paɣa. Pa biɛha yɛm yɛm mini bɔɣiri gahibu mi n-nyɛ paɣa, ka yɛliŋmɛrigu naŋgbani nyɛ paɣa. A nina kahindi kilibikibi ka deei ka siɣiri nira, domi ka siɣiri ŋuni. M ba pira a ku tooi ŋmaligi a naba m-maɣisi a gbaya n-kpɛra yili ŋɔ ya ni a ti kpari gbaya n-ti a nina ŋ-ŋɔ guli ka naai sarika ka a noli puhi ŋɔ ni a yɛli ma m puhi ni a ku yɛn yɛli ma ti yɛn yɛrila taba. A ku su bia ka bi diri o yaa, m ba saa yi zaa sula taba. Man ti tiŋ ŋɔ zaŋ a tiŋ ŋɔ n-kuli. A bi nya ka ka a naa ti yɛli ma. A bi nya. Mani ka a naa je Nyin tiŋ ka maa. yɛra. Nyin ka Fajima mani ka a N yi yɛri daa a je yɛli tiŋ m-bɔŋɔ. maa. N yi daa Fajima yɛli. mani. N yi daa yɛli. Fajima mani. N yi daa yɛli m-bɔŋɔ. A ku fa ma. N yi daa yɛli m-bɔŋɔ. A a a n daŋ nya. N N yi bia daa nya. yɛli m-bɔŋɔ. N dɛm nya nya bia nya. Nyama chɛli ka n saɣim bini ka kuli. A ka ka A wɛ bɛ o. kuli man yi daa yɛli n yi daa mi ya ni mini o kaya tɔɣisi o zaŋ a tiŋ ŋmaŋ yaa a bi chɛ n-ŋuhi n-kuli.